Bonzour zot tou, zordi mo ti pou koz lor kouma to kone enn dimoun inn fer pou twa. Kouma to kone ki samem dimoun la ki Bondie ena pou twa. Alor, normalman, ki arive kan Bondie inn fini met to per. E nou trouve ki antie lemond, boukou dimoun zot krwar dan Bondie, me zot pa krwar ki Bondie inn rod enn per pou zot, ena enn per ki inn kre pou zot. Alor, zot pou marye ar ninport kisannla ki zot le. Alor, basically, kouma to kone ki enn dimoun li pou twa? Kan dimoun la li pou twa, to pou santi enn soul to soul connection. Savedir to pou santi li dan to leker, dan to nam, ki sa dimoun la li pou twa. Mo ena boukou de fwa ki nou resanti sa pou boukou dimoun, me sa se tou to fer, normalman to gagn sa kan to pa pe priye. Kan to pa pe priye, tou dimoun to pou atire, to konpran? Ena dimoun to pou krwar, we, mo krwar sa ki pou mwa, sa ki pou mwa, parski to ena enn santiman pou li. Me kan to resanti enn kiksoz pou enn dimoun e li pa resiprok anver lot dimoun la, li vedir swa li pa pou twa, swa li pa ankor ler, Bondie bizin sanz li. Samem to trouve boukou dimoun li kapav vinn marye ek zot per, me vi ki dimoun la, Bondie pa ankor travay lor so karakter, lor zot latitid, to pou trouve apre pou ena divors, pou ena lot pou tronp zot kamarad, pou ena lager, zot pou separe, e sakenn pou al dan zot ways. Se pou sela li tre inportan ki zot, boukou dimoun marye boner, parski zot dir twa, we, to bizin fer to zenerasion avan to mor. Wi, inn fer pou prokree, Bondie inn met dimoun pou prokree, me to bizin prokree, koumadir gagn zanfan avek dimoun ki ena pou twa. Samem to trouv osi boukou dimoun ki zot marye kat, sink dimoun, parski zot marye ek enn dimoun, dimoun la pa pou li, marye ek enn lot dimoun, dimoun la pa pou li. Fode to priye. E normalman, kan to pou priye pou enn kikenn ki Bondie ena pou twa, li pran boukou letan. Boukou letan, parski zot kone kouma ena Bondie, ena lediab. Lediab pa pou anvi to meet sa dimoun ki Bondie ena pou twa la. Alor, li tre inportan ki zot, boukou dimoun pa fer li, pa'nn fer li. Boukou dimoun pe regrete zot marye zordi, me akoz zanfan, zot pa pou kapav kite. Tou sinpleman parski zot marye ek dimoun ki pa pou zot. Kan to pou marye ek enn dimoun ki pa pou twa, ki pou twa, kan to pou marye ek enn dimoun ki pou twa, li pa pou tronp twa. Li pou ena boukou lamour pou twa. Mem pli zoli tifi, zoli garson ki pou aparet devan zot, me sa soul to soul connection la, li enn lot. E to bizin priye boukou kanmem. Pa vedir ki kan dimoun la li pou twa, to pa priye, to bizin priye pou so leker, pou so lafeksion, pou so lemosion anver twa. Afin ki, zot kone ena dimoun ki dan lasorselri, zot fer bann travay pou ranvers zot lemosion, fer dimoun la vinn pou zot. E si to pa priye, to pa priye pou to misie, so leker, so nam e tou e tou, be lasorselri kapav pran to dimoun. Boukou dimoun, kouma dir zot, zot marye ek dimoun ki pou zot, me vi ki zot pa dan lapriyer, vi ki zot pa priye, be to gagn bann lezot madam, lezot misie ki pran zot madam, misie ale. Sa mwa, mo'nn gagn enn rev lor enn dimoun, enn selebrite, ki so misie ti kont enn lot dimoun. Kan mo'nn dormi, mo'nn trouve ki enn lera inn kokin sa misie la. E misie la, ofet, inn res ek madam la, me li ti kontan lot madam la, so deziem metres. Ki vedir ki, vi ki zot pa priye, e zot kapav priye, me zot pa met le sang de Jésus e tou pou protez zot misie. Pli boukou bann misie, e madam osi aster. Alor, ki arive, se ki bann lezot madam, bann lezot misie pou pran zot misie, zot konpran, metres e tou. Ena kit zot lakaz tou. E li tre inportan ki zot priye. Zot pou kone ki sa dimoun la li pou twa, parski ninport kot to ale, mem komie tan to pa zwenn dimoun la, li pou bizin reaparet dan to lavi. Bondie kapav montre twa sa kan to gagn rev. Bondie dir twa, sa dimoun la li pou twa, ti ena enn kamarad koumsa. E kan Bondie pou montre twa sa dimoun la li pou twa, kan pou ariv letan voulu, lot dimoun la pou gagn rev ou pou kone ki twa to so madam ou to so misie. Kan Bondie montre twa enn kikenn li pou twa, pa al dir dimoun la Bondie montre sa. Priye lor la, kan ariv letan, kan bon, lot dimoun la pa ankor pre pou twa, kapav li ankor dan enn lot relasion, kapav li ankor pe heal, to konpran? Ena dimoun zot gagn move mama, move papa, e sa fer zot sanze. Zot vinn move, zot ena enn move karakter. Me tan ki Bondie pa heal sa bann dimoun la pou twa, pa rant dan enn relasion. Sinp trouv dimoun, zot prese pou marye ek enn dimoun ki pou li. Apre zot gagn bate, zot gagn zoure, zot gagn maltrete par sa lot dimoun la, li pa ankor heal. Boukou dimoun dir, wi, be kan to dan enn relasion, plis to lager, plis to gagn lamour. Pa tou dimoun ki koumsa. Pou mwa, personelman, si enn dimoun maltret mwa, zour mwa, mo pa pou ena plis lamour pou li, hein, no matter what. Dimoun ki dir sa la, savedir, mo pa kone dan ki fason zot reflesi. Kan to dan enn relasion ki pou twa, dimoun la pou respe twa, pou kontan twa, pou les twa akonpli to mision. Fer kouma to enn dimoun ki prese, to enn dimoun ki kontan vwayaze, to enn dimoun ki kontan ekrir liv, to enn dimoun ki kontan travay, to misie pa pou blok twa. Ni to madam pa pou blok twa. Me zot bizin enn konpromi. Zot bizin kone, to kone, zordi mo fer sa, twa to fer sa. Zot konpran, zot koopere. Kan to marye ek enn dimoun ki Bondie ena pou twa, to pou santi to pa pou anvi get okenn lezot madam, okenn lezot misie. To pou santi ki sa madam la, sa misie la, li mem tou pou twa. Parski no matter komie dimoun zoli, zot komie dimoun zoli inn propoz mwa, zoli garson, me mo pa santi nanye, pa santi sa koneksion la. Kan to marye ek enn dimoun ki pou twa, to pou santi sa koneksion la. Kan li get dan to lizie, to pou kone, we, sa dimoun la inn penetre to nam. E samem to trouv boukou dimoun, zot marye, zot kite, zot marye, zot kite, oubien zot marye, zot tronp zot madam, to konpran? E la zot marye, zot touy zot madam, zot misie, parski pena lamour sa, pa'nn priye. Se vre ki li pran boukou letan, kelkefwa Bondie pou anvi sanz to mem, parski to karakter mem pa bon. Kapav to enn dimoun, to'nn viv telman dan problem, to vinn enn dimoun strese, to ankoler vit. Bondie anvi sanz twa, to konpran? Parski kan telman to pas dan problem, ariv enn ler to strese, swa to kolerik, swa kouma dimoun atak twa, to osi to gagn agase, be Bondie bizin sanz sa dan twa pou to kapav marye. Parski seki to'nn pase dan to lanfans, Bondie pa le to met sa dan to prosin relasion. Tre inportan, zot worship le Père, Jéhovah, Jésus, Saint-Esprit, plis le sang de Jésus lor zot misie, lor zot zanfan. Parski la, lemond li tre move. Lemond li tre move. E le maryaz, li mari bon, hein. Le maryaz, se kelke soz ki Bondie inn dir bizin. E se vre ki kan to ena kikenn a to kote, se enn sipor. Me mem kan to pena sa kikenn la, Bondie li to sipor, pou ena enn zour to pou ena to sipor. Ki mo pe rod fer zot konpran, se ki kan to marye ek enn dimoun ki pou twa, zame to pou regret sa maryaz la. Kan to pou ena le o e le ba, me pa pou ena sa bann zafer. To konn pou ena enn koneksion, kan enn kikenn, lemosion. Lemosion li inportan, intimite li inportan. Zot deza trouve ena madam, mo deza trouv sa ena madam, zot kapav, telman misie la konekte ar zot emosionelman, zot kapav insit sa misie la pou al bat kikenn, pou al touy kikenn, pou al fer kiksoz. Mem zot kone madam la move la. Me akoz sa koneksion la. Kan to marye ek enn dimoun ki pou twa, ki Bondie inn kre pou twa, pa pou ena okenn dout. To pou kone samem, samem limem. To lizie, to leker, to nam pou li. To pa pou pans okenn lezot madam, okenn lezot misie, mem Mister World, Miss World vinn devan twa, to kone non. Pa, ena boukou dimoun dir, non, bann misie, zot kouma dir sa, tou tifi zot gete. Non, pa tou misie ki kouma. Kan enn misie ou enn madam inn rankont lapersonn ki Bondie ena pou li, krwar mwa, mo'nn trouve. Me mem to mem pli zoli, to aparet devan zot, zot pa pou get twa. Parski zot inn rankont zot lamser, zot inn rankont sa dimoun ki Bondie ena pou li, pou li la. Me selman twa an retour, to bizin konn gat li, to bizin konn koz avek li, konn donn li so respe, konn tret li kouma enn prins ou enn laprinses. Ena boukou dimoun dir, wi, mo kontan twa, kan zot lager, lerla zot lamour vinn pli for. Pa tou dimoun ki koumsa, mo krwar bann dimoun ki kontan lager, kan zot lager, zot lamour vinn pli for. Me ena dimoun, kan to tro lager ar zot, mwa personelman, si enn zour mo dan enn relasion, to vinn lager ar mwa, to vinn zour mwa, mo lamour pa pou pli for ki tou pou twa, hein. Fran fran, tou pa koz to, sipa ena dimoun dir, we, li'nn tronp mwa, aster la li'nn arete. To konpran tousala, kan to dan enn relasion ki Bondie ena pou twa, dimoun la pa pou tronp twa. Dimoun la mem pou gete, me li kone so lamour li pou twa. To pou kone, to pou ena enn konviksion dan to leker, wi, samem sa. Me selman to bizin kone, dimoun la osi bizin gagn enn mesaz ki li pou twa, e to osi to ena enn mesaz ar Bondie. Toulede bizin gagn enn mesaz ar Bondie ki zot konekte ansam. Si li enn sel-sided, dimoun la li pa pou twa, no matter how much to try, to konpran. Vwala. To pou ena enn konviksion dan to leker, samem kan to gagn sa konviksion la, lerla to marye. Kan toulede gagn konviksion, Bondie inn dir zot wi, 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 lerla zot marye. Pa marye bonavini. Alor, si par exanp, zot kontan kikenn e kikenn la pa kontan zot, no matter komie zot pe try, Guys, pa forse, les sa ale. Zot kone kan zot pou rankont lapersonn ki Bondie ena pou zot, zot mem zot pou dir, "Wow."